Pengalaman? Pengalaman yang paling seru sih nyanyi bareng sama orang-orang Banjar gitu. Sampai ada sampai seluruh meja gitu. Seluruh meja. Rombongan dari apa sih? PON deh, PON Kalsel nggak salah deh. Oh, PON Kalsel. Sepak bola, rombongan sepak bola. Yu Ka, bulik pang satumat, bulik pang satumat. Lawasnya ulun mahadang pian maninggalakan kampung halaman Kapapurunan. Yu Ka, bulik pang damini, bulik pang damini. Ulun basakit hati, pian nang ulun tangisi. Kada sakira diri ulun marista. Pian datang ulun sambut lawan mayang, ulun hamburi baras, si baras kuning, kur sumangat di muhara lawang. Pian datang ulun sambut lawan mayang, ulun hamburi baras, si baras kuning, kur sumangat di muhara lawang, kur sumangat di muhara lawang. Ampat si ampat lima kaka ai, kulining patah, patah sabilah, patah sabilah di higa lawang. Ampat si ampat lima kaka ai, ku tanding sudah. Kada manyama, kada manyama nang baju habang. Banyak urang nang maantar, tapi salambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, judulnya kada kalain. Banyak urang nang maantar, tapi salambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, judulnya kada kalain. Judulnya kada kalain. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita bersama Bang Anggi ya? Ya, betul. Nah, Bang Anggi ini asli orang Jakarta sebenarnya, tapi beliau ini fasih banyak bisa lagu Banjar ya kan. Nah, sampai hari ini kira-kira berapa banyak nih lagu Banjar yang sudah di, yang bisa lah? Sampai hari ini kurang lebih sih ada hampir 11 atau 12 lagu Banjar yang udah ada di kepala. Ya. Yang sering saya nyanyiin, sering saya mainin di sekitaran sini. Ya. Kurang lebih cuma itu aja sih, paling 12, hampir 12 lagu. Iya, iya. Apa-apa tuh judulnya, kira-kira ingat nggak judulnya apa-apa nih? Paris Barantai. Barantai. Terus apa tuh yang tadi saya nyanyiin tuh, Baras Kuning. Baras Kuning. Ampat si ampat lima. Ampat si ampat lima. Terus Kamban Habang. Kamban Habang. Kamban Habang. Kambang Goyang. Kambang Goyang. Terus apa lagi, lupa. Selamat Datang di Banjarmasin. Banjarmasin. Terus ini apa, kebanyakan lagu-lagu dari almarhum Haji Anang. Anang Ardiansyah. Ardiansyah. Oh. Kurang lebihnya itu aja paling 12 lagu. Sudah berapa tahun nih kira-kira menggeluti lagu Banjar ini istilahnya ya? Hampir 3 tahun, 4 tahun sih, hampir 4 tahun. 3 tahun, 4 tahun. Ya, hampir 4 tahun. Untuk mengkoleksi-koleksi lagu-lagu lainnya sih lumayan juga sih, karena emang nyengkok-nyengkok Melayunya kita harus dapat. Iya. Kenapa tertarik awalnya dengan lagu Banjar? Mudah. Mudah. Mudah dihafal, terus kena di hati juga sih sebenarnya kan. Kalau lagu Banjar kayak model sajak kan gitu. Benar. Ya sajak atau pantun gitu yang gampang dihafal gitu kan. Ya juga hampir mepet-mepet juga sama lagu-lagu, ya lagu-lagu Minang gitu, hampir gitu kan, lagu-lagu Melayu lainnya lah gitu, kurang lebihnya gitu. Yang itu aja gitu. Yang paling disuka nih apa ini, lagu Banjar yang paling disuka nih? Yang paling suka Selamat Datang di Banjarmasin. Iya, iya. Ya itu menyesuaikan kan. Kalau kita nyanyi di sekitaran rumah makan soto Banjar gitu kan, kalau kita nyanyi lagu itu kan Pas. Pas. Iya. Pas gitu, entah orang Banjar asli yang datang atau warga lain lah, mungkin selain Banjar. Ya kita nyanyi pas masuk di soto Banjar ya kayak suasana kayak berubah gitu, kayak suasana, "Oh, selamat datang di Banjarmasin," kayak orang langsung lihat tuh, "Ah iya, gue masuk sini nih kayak di Banjarmasin," gitu. Langsung lihat suasana gitu kan. Jadi selama ini stay-nya di soto sini ya, soto Bang Suhai. Soto Bang Suhai, ya. Sudah berapa tahun di sini yang istilahnya ngamen lah di sini kan? Hampir 4 tahun, Bang. 4 tahun, ya. Hampir 4 tahun dari toko ini buka. Pokoknya seling toko ini buka di sini, sebulannya saya masuk di sini. Sebulannya saya di sini. Di awal gitu adaptasi lagu-lagu biasa. Asal requestan dari Abang Suhai itu, "Coba nyanyi lagu-lagu Banjar." Sesuaikan. Oke, saya bilang siap. Karena emang menyesuaikan tempat juga kan. Kuliner Banjar. Kuliner ya, Banjar kan? Gitu kan. Banjar, ya. Karena kan emang si Abang Suhai itu emang pengen gitu, pengennya tuh dia buka toko di sini, cuman nuansa-nuansa Banjarnya tuh ada. Kayak ornamen segala macam, sampai saya ya sampai saya sendiri suruh nyanyi lagu Banjar gitu. Nah, belajarnya dari mana awalnya belajarnya? Di rumah sih, Bang. Iya. Belajar sendiri aja, denger lagu, direferensin sama Bang Suhai beberapa lagu gitu. Iya. Awal sih Kambang Goyang tuh waktu itu. "Coba nyanyi Kambang Goyang," kata Abang Suhai itu kan. Oke. Sehari tuh saya ngapalin tuh. Iya. Sehari langsung masih baca teks sih sebenarnya kan. Baca teks 2 hari, 3 hari, seminggu hafal, udah nguasai gitu. Iya. Tambah lagi ada tamu kan, tamu tuh request, "Coba Paris Berantai." "Siap, oh, siap, Om," gitu. Iya. "Mungkin besok kalau Om ke sini lagi saya hafalin, saya bisa nyanyiin." Itu kurang lebih. Mungkin dari YouTube juga belajar. Dari YouTube belajar kurang lebih. Referensi banyak dari YouTube sih buat menghafal gitu. Yang paling berkesan apa nih? Yang paling berkesan lagu Banjarnya? Paling berkesan Marista. Marista. Ya, Marista, Marista ada tuh lagunya. Lupa sih saya dulu nyanyiin. Ya Marista. Marista. Lagu nggak tahu dah artinya kan, arti kan pernah nanya juga kan ke karyawan si Bang Suhai itu kan. Marista tuh kayak lagu sedih itu. Benar, Marista itu. Maksudnya sama Burung Pipit tuh. Sedih ya. Burung Pipit. Burung Pipit. Ya. Datanglah. Anak Pipit, Anak Pipit ya, Anak Pipit. Nana ni nana. Oh, ya, Anak Pipit. Kalau lagu Uma Abah apa gak lagu Uma Abah? Uma Abah sempet pengen ngapalin, cuman nggak kehafal, belum sempet kehafal Uma Abah. Paling next lah kalau ada requestan tamu dari mana gitu kan, dari kita coba hafalin gitu. Artinya mudah lah, artinya menghafal lagu Banjar tadi sehari sudah bisa. Ya. Bisa inilah. Udah bisa. Kurang lebih cepet. Kalau mungkin kalau daerah-daerah lain agak inilah beda bahasanya tuh ya. Bahasanya ya. Kalau Banjar ya lumayan agak bisa dicerna gitu, gampang gitu kan, mudah dicerna karena emang dari liriknya pun kan banyak sajak gitu kan. sajak yang bisa kita ini, kayak misalkan lagu apa tuh, NN tuh siapa sih yang nyanyi, Banjar juga tuh. Itam-itam maritam buahnya manis. Itu kan kayak pantun kan gitu kan. Itam-itam maritam buahnya manis, mulai bakambang lurus sakaki. Itu mudah tuh gitu. Artinya dari sekian banyak yang Mas Anggi apa namanya hafal tuh, ngerti nggak lagunya artinya apa? Ada sedikit yang ngerti. Ya. Kita paham apa maksudnya gitu kan. Dari liriknya, terus kayak Paris Berantai kan kayak contoh apa sih, dia itu nunjukin tuh jati diri Banjar tuh kayak gimana gitu, iya, kota Banjar tuh kayak gimana gitu kan, gitu kan. Ya kayak ini sih ya, nunjukin apa sih sebenarnya, susah saya bilangnya. Ya kan nunjukin ini loh Banjar loh di sini loh, iya, gitu kan. Ada ini, ada itu segala macam gitu kan. Ya Selamat Datang pun sama kan. Iya, kalau Selamat Datang. Selamat Datang di Banjarmasin kan kayak lebih termasuk budaya kan, budaya. Dan lagu baru lah sebenarnya itu, agak baru dari mungkin sekitar 5 tahunan ini aja. Kalau kayak Paris Barantai itu kan lagu lama, lama sekali, ya. Lawas, lawas. Ya, lagu lawas dan penciptanya kan sudah, beliau sudah tidak ada lagi kan. Almarhum. Almarhum. Kalau saya berteman sama anak beliau itu, anak yang penciptanya. Ya. Kalau tamu di sini biasanya requestnya apa yang paling banyak? Paris Berantai. Paris Berantai. Paris Berantai. Oh. Paris Berantai 45, itu sekitaran itu aja sih, Bang. Yang itu aja. Menyesuaikan aja gitu. Kadang saya ngeliat tamu, wah, tamu ini cocok nih lagu nih. Saya nyanyiin lagu ini deh. Oh. Kadang kalau lihat orang Banjar, wah, nggak kelihatan kan orang Banjar tuh. Iya. Saya ngeliat, wah, ini Banjar nih, gitu kan. Iya. Kayak udah feeling gitu kan. Ah, coba saya bawain lagu Banjar deh gitu kan. Saya sesuaikan juga kan. Ternyata bener kan, pas saya nyanyi lagu Banjar, ini bener Banjarmasin, orang Banjar yang makan gitu. Gitu. Kalau di sini hari apa aja nih stay-nya nih? Saya stay setiap hari Selasa, Rabu, sama Sabtu Minggu. Sabtu Minggu. Sabtu Minggu, iya. Stay di sini cuma 4 hari aja. Dari jam berapa? Dari jam 11 siang sampai jam 3 sore. 3 sore. Ya. Pokoknya sampai tamu sepi aja. Sampai tamu sepi. Ada pengalaman menarik apa nih kalau selama kurang lebih 4 tahun di sini, mungkin pernah apa, ada pengalaman? Pengalaman yang paling seru sih nyanyi bareng sama orang-orang Banjar gitu. Oh. Sampai ada sampai seluruh meja gitu. Seluruh meja. Rombongan dari apa sih? PON deh, PON Kalsel nggak salah deh. Oh, PON Kalsel. Sepak bola, rombongan sepak bola dibarengin sama Haji Dipri juga, ada Haji Dipri di sini kan. Oh, Haji Dipri, ya. Haji Dipri bareng ya. Ya, itu dia nyanyi bareng sih. Yang sering saya kalau orang Banjar itu dia pengalaman paling seru tuh nyanyi bareng gitu. Nyanyi bareng sama tamu gitu kan. Itu paling seru tuh, yang paling nggak bisa dilupain gitu kan. Iya, iya. Tempel lah gitu kan. Oke, coba satu lagu. Ah, Paris Berantai ya. Atau Kamban Habang. Nah, Kamban Habang deh. Kamban Habang. Nah, Kamban Habang ini lebih menyentuh ya. Iya, siap. Kambang culang sasangkutan ka kamban habang. Kambang culang sasangkutan ka kambang habang. Taungut rindu manangis malihat ka kambang, ka kambang nang habang. Taungut rindu manangis malihat ka kambang, ka kambang nang habang. Hari lawan bulan. Hari lawan bulan, bamanis bapagar bintang. Hari lawan bulan, bamanis bapagar bintang. Babaris di banyu dalam, banyu dalam kacap-kacapan. Baramis di banyu dalam, banyu dalam kacap-kacapan. Manangis di tengah malam, kakambangan habang nang jadi ingatan. Manangis di tangah malam, kakambangan habang nang jadi ingatan. Manangis di tangah malam, kakambangan habang nang jadi ingatan. Lebih interest saya ke lagu Banjar, walaupun istri saya orang Padang gitu kan. Tapi orang Padang cuma satu lagu doang saya tahu lagu Padang. Sudah orang Padang. Iya. Karena emang basic dulu kan kalau nyanyi gitu kan, nyanyi juga kan kebanyakan lagu-lagu daerah juga. Bareng sama temen dulu. Ada tuh di Megaria kan dulu. Saya pernah ngamen di Megaria dulu tuh. Waktu sebelum dirapiin. Paling sering banyak sama teman-teman ya itu dia. Saya nyanyiin lagu-lagu daerah gitu kan, entah dari Papua, entah dari Manado, entah dari Batak, gitu kan, banyak deh. Makanya pas saya ketemu sama Bang Suhai, saya nyanyi di sini, kena tuh pas, pas banget tuh. Lebih enak kayaknya lah. Lebih nyaman, lebih nyaman ya, lebih nyaman juga. Lagi banyak juga sih, banyak kompilasi lagu yang bisa saya hafal gitu kan. Pilihan lagunya tuh umum, cuman banyak didengar sama orang. Nyaman juga orang denger gitu kan. Paling kurang lebih itu dah, di Banjarmasin banyak. Tetap terus berkarya, tetap utamakan etik musiknya dari Banjar, jangan tinggalkan budaya Banjarmasin. Paling itu dari saya. Kurang lebih saya ucapkan terima kasih. Ya, alhamdulillah kita hari ini sudah ya bajanguk, berbincang-bincang dengan Kang Anggi ya, ya. Ya, Kang Anggi, beliau ini sebenarnya orang Bandung. Tapi alhamdulillah sudah banyak hafal lagu-lagu Banjar. Belasan lagu Banjar sudah dia dihafal gitu. Nah, artinya dia sangat suka dan menyenangi, bahkan mungkin mencintai lagu-lagu Banjar. Artinya ini bisa menjadi motivasi bagi orang Banjar sendiri yang harus mencintai budaya dia, ya kan? Nah, itu. Nah, itu dari ulun Pakacil Didin. Nah, jangan ke mana-mana, jangan kada ingat subscribe, like, komen, wan share video Pakacil Didin lah. Nah, terima kasih untuk Mas Anggi. Ya, Mas. Ya. Oke, mantap. Banyak urang nang maantar, tapi salambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, judulnya kada kalain. Judulnya kada kalain.